Kaseng Nyotep Youth Council kalarai bahkan pelong bet ya kajing Ïaid Paidbah dak bajai-jai khat sau Tarik mentau benai hakapor khat arbje no paisngi kaban sedang na Mawlai nongkwar hadu Secretariat kabelong komisi benta ban persya jori ya kajing bomweng ke sarkar ya ordinance badru kajing wanra ya ke bill kabakta ya kajing trikam ke district council habe keren bekila pathai kubor u president ke HYC wa Peter J Lawai ulaong bakaseng ka yeng ban yai persya ya ke ordinance kadai halor ka nongrem bagani ka bill kan kata jor ya ka jai benriu barok kawai badru ya ka jinglong kerpang kum kitrai ri halor ka jingkam u menteri lang ba ka jalau Dr. Mukul Sangma hadien balawai ka jingelang jong barok kiseng san perthai baya ka ordinance ka sarkar kan penduk no nakaliang uba Peter ula dawa na ka sarkar ba kan shim ya karai da ka jingtho ka basai nakaliang niu nong ilam ula kan turu ya ki MLA ba kin dawa na ka sarkar ba kan toket bahadu katnu ki society ne ki colony ki bala INOC shakibre ki bamde ki khasi halor ka jingyo alat ki breu ban ai ya ki sernot lingba ka jing pentrekam ka sarkar ya kini ka ordinance kawai ka bagi sulmo kalong ba hak kabinet jongka government hi de ka sarkar hi ka baong bakani ka ordinance kamlong ti beli dikim shim na ka kabinet decision non revoke ni kata. But at this moment, ordinance kan lap kalau bakla. Ordinance kan lap haka last hour jongka assembly session. Anda ka assembly session kin siang kan rutalik kan kod oppose tak sam. Di hadirin bahwa kod ke session jongka assembly ka ordinance salap. Kebun mentah, lalu mentah hadu bakut ke assembly session ka governor ka ordinance kan ye. Tekan last tang sudah lakut ke assembly section pada kim introduce. Di menupat penting apa borok mentah ki oppose ya bill, ya draft bill. Menupat berarti ke government mentah kalau introduce ordinance kita lupa ke majority. Nah kadang nak jadi mesin yang baik ni oppose ya kalau move. Kaba desi kila menora.